Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. La uqsimu bihadzal balad. Isapatak amang saksi daytoy a syudad. Wa anta hillum bihadzal balad. Ken sika ket siwawaya nga tao ditoy a syudad. Wa walidin wa ma walad. Ken iti singgalot iti ama ken iti anak. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Pudno inaramid mi iti tao nga agbannog ken agrigat. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Ti panunot na aya ket awan ti bileg nga maibusor ken kuana. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Ibaga na pay, ginastos ko itibaknang ko nga aglablabes. Ayahsabu an lam yarahu ahad. Ti panunot na aya ket awan ti makakita kang kuana. Alam naj'al lahu aynayn. Haan kading ay naramidan mi isu iti agkaparis nga mata. Wa lisanan wa shafatayn. Ken iti dila ken bibig nga agkaparis. Wa hadaynahun najdayn. Ken impakita mi iti duwa nga dalan. Falaqtahamal aqabah. Ngem haan na nga si dadaras nga sinurot iti dalan nga narangkis. Wa ma adraka mal aqabah. Ken inya iti makalawag kang ka iti dalan nga narangkis. Fakku raqabah. Isu iti panangwaya-waya kadag iti adipen. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Wenno panangited iti makan no aldaw iti tagbisin. Yatiman dha maqraba. Kadag iti ulila nga asideg kadakwada. Aw miskinan dha matraba. Ken kadag iti pobre nga grigrigat. Thumma kana minal ladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah. Kalpasan na may santo isu kadag iti namati ken nangipateg iti kaunusan. Ulaika ashabul maymana. Isuda iti kakadwa dagiti kannawan. Walladhina kafaru biayatina hum ashabul mash'amah. Ngem kadagiti nangilaksid iti simsimbulumi, isuda iti kakadwa dagiti kannigid. Alayhim narum muqsada. Ikallubmi kadakwada iti apoy nga entero nga aglikmot.